فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. محل القيام. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. يا رسول الله صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا يا رسول الله قط. يا وجه السرور، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق. Allah, Rabbi faghfir li dzunubi, ya Allah, bi barakatil hadi Muhammad, ya Allah. Wa akrimil arwaha minna, ya Allah. Khairil anami. Ya Allah, Rabbi faghfir li dzunubi, ya Allah, bi barakatil hadi Muhammad, ya Allah. Wa ballighil mukhtara anna, ya Allah, min shalatin wa salamin. Ya Allah, Rabbi faghfir li dzunubi, ya Allah, bi barakatil hadi Muhammad, ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala an yuhyiyal mauta. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Sè sanget bhâdhân kaulâ cintai, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi dâ' sadhâjâna para alim, para ulama, para kiyai, para masyayikh, langkong-langkong dâ' sadhâjâ para tokoh masyarakat sè bâdâ è dhisa Jung Dâjâ ka'dinto sè sanget bhâdhân kaulâ to'ati. Langkong-langkong dâ' sadhâjâ para nyai sè ampon nyeppowè kaulâ ajunan sadhâjâ dâri pambuka'an kantos dâ' du'a sè sanget bhâdhân kaulâ to'ati. Utamaèpon dâ' tuan rumah sohibul bait, tarètan bhâdhân kaulâ Hajjah Taufik. Sakaluwarga sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, jhughânan dâ' sadhâjâ para tarètan undangan Maulidur Rasul sè sa'at samangkèn ampon alèngghi dâ' ka'dinto, tadâ' laèn tojjhuwân nangèng terro ngaollèya bhârâkaèpon Allah Subhanahu, terro ngaollèya syafa'at Rasulillah sallallahu alaihi. Samoghâ'â sadhâjâna ka'dinto kèngèngnga pak-kompak sè èlaksana'aghi ka'dinto salalu ngaollè hidayaèpon Allah Subhanahu. Pamaosan dâri ghellâ' kantos sa'at samangkèn ka'dinto dhâddhiyâ lok-kolok kaulâ ajunan sadhâjâ kaangghuy dâpa' dâ' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Tuan rumah ka'dinto bâdâ pamator. Sadhâjâ almarhum almarhumah sè ampon èmaos ghuru, samoghâ'â sareng Allah kobhurrâ èparèngana raudhatun min riyadhil jannah. Sè kapèng duwâ', mohon do'a barokah dâri para tarètan sadhâjâ, Nanda Ferlina Samsun Masyriqah, èpanggil Rika ka'dinto binti Agus, Siswanto. Samoghâ'â sareng Allah barokana molod èparèngana kasalameddhân, èparèngana kalancaran, èparèngana kasuksesan è dhâlem manontot èlmona Allah. Ponapa dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Walis-sa'idi tsalatsu alamatin." Èkabhâjhrâ kaangghuy orèng tello' parkara sè èkaandi' kaulâ ajunan selaku ommaddhâ Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tello' parkara panèka mon èkaandi' kaulâ ajunan, insyaallah salamet, yu. Ampon, ta' osa dâ' remma, karè nyaman ju'-toju' è ajunanna Allah, ghu. Bâdâ è dhâlem sowarghâna Allah. Onèng ajunan sèfat-sèfatta sowarghâ. Sèfat-sèfatta sowarghâna Allah panèka Dinding bân dinding sèttongnga ka'dinto tembus pandang. Dhârina indana cèpta'anna Allah sè anyama sowarghâ Aden. Sowarghâ Aden. Sowarghâ Aden ka'dinto èhadiyaaghi dâ' ommaddhâ Nabbhi sè pernah nyebbhut asmana Nabbhi Muhammad, walaupun sebbhudhân ta' ikhlas. Ngèrèng. As-subhu bada min tal'atihi wal lailu daja min wafratihi. As-subhu bada min tal'atihi wal lailu daja min wafratihi. Allah. Asareng, asareng. Allah, Allah, Allah. Allah. Nomor 10. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi, sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Padhâng bulân padhângnge kaya rina, rembulane sè awè-awè. Awè-awè. Padhâng bulân padhângnge kaya rina, rembulane sing awè-awè. Ngèlèngngaghi aja turu sore. Kènè ta' carètane kanggo sèpo mengko sore. Kènè ta' carètane kanggo sèpo mengko sore. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi, sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu alaihi. Ta' patè alakè anon. Mosè ta' patè. Ketinggalan. Lambat. Kèng iyâ, dari luar insyaallah saè. Coma è dâlem sè bingung. Èngghi korang sambung. Anu, pas laon, cora' laon. Padahal semangat kèng laon. Ghi anu korang tinggal tarèma bhâi ghi. Marèn katemmo sè nyaman ghi. Walis sa'idi tsalatsu alamatin, tatandhâna orèng sè salamet sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto, as-sholatul jama'ati. Orèng sè asholat kalabân berjamaah. Sè partama, ghuru, orèng sè, boh, ma' molod. Tatengnger orèng sè partama, sè salamet dhunnya akhèrat, kodhu halal. Nyarè parkara sè halal. Dhâ'ârna halal, pakè'anna halal, sè èkèbâ halal, sè èghibâ nyarè èlmo halal. Jhughânan sè èdhâ'âr na' potona halal. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', bilâ ampon dhâ'ârna terdiri dâri bhârâng halal, sè jelas orèng nèka kaangghuy asholat jamaah ta' kèra, berarti orèng sè sengka sholat jamaah karo ghi' kamaso'an bhârâng sè haram. Nè' sakonè', èngghi. Bâjâna sholat, ta' asholat, kalakowanna dhilâ dhâddhi padi, padina sè èdhâ'âr, akhèrra atè sè bersè ètètèsè dâri dhusa ghân sedikit-sedikit, akhèrra atèna dhâddhi Mon ta' ollè barokana Rasulullah, ta' long-polong bâdâ è alam dhunnya rogi. Dhâddhi rèng amolod panèka sè jelas dhunnya akhèrat pagghun èparèksanè Rasulullah. Semoga paghi' bisa nyèyom padânna Rasulullah, bisa nyèyom astana Rasulullah, bisa ngènom talaga Kautsarra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buka nomer 10, lanjut. Habibi ya Muhammad ya Shadiqal bil wa'di. Ya Ahmad ya Muayyad ya Habibi minal fardis samadi. Habibi ya Muhammad ya Shadiqal bil wa'di. Ya Ahmad ya Muayyad ya Habibi minal fardis samadi. Habibi ya Shadiqan bil wa'di. Ya Ahmad ya Muayyad ya Habibi minal fardis samadi. Habibi ya Muhammad ya Shadiqan bil wa'di. Ya Ahmad ya Muayyad ya Habibi minal fardis samadi. Ya Dzal Maqamil Ali. Ya Shadiqal Ma'ali. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya man habbahu Rabbi bi thayyibil af'ali. Ya man habbahu Rabbi bi thayyibil af'ali. Habibi ya Muhammad ya Shadiqan bil wa'di. Ya Ahmad ya Muayyad ya Habibi minal fardis samadi. Habibi ya Muhammad ya Shadiqan bil wa'di. Ya Ahmad ya Muayyad ya Habibi minal fardis samadi. Ya man saraita laila musahiban Jibril. Ya man saraita laila musahiban Jibril. Bil Masjidil Aqsa. Fi tilkal lailati. Bil Masjidil Aqsa. Fi tilkal lailati. Habibi ya Muhammad ya Shadiqan bil wa'di. Ya Ahmad ya Muayyad ya Habibi minal fardis samadi. Habibi ya Muhammad ya Shadiqan bil wa'di. Ya Ahmad ya Muayyad ya Habibi minal fardis samadi. Nomor 11. Rabbi khalaqaha min nur, fihi ikhtiram, fihi ikhtiram. Nadahu aqbil ya Mukhtar. Antal amin. Antal amin. Amin, amin. قد دنا من ربه البهي الجليل، البهي الجليل. ربي خلق طه من نور، فيه اكترام، فيه اكترام. ناداه أقبل يا مختار، أنت الأمين، أنت الأمين. ناداه أقبل يا مختار، أنت الأمين، أنت الأمين. ناداه أقبل يا مختار، أنت الأمين، أنت الأمين. إن رمت أن تحظى بالحور يوم الزحام، يوم الزحام. ربي خلق طه من نور، فيه اكترام، فيه اكترام. ناداه أقبل يا مختار، أنت الأمين، أنت الأمين. صلوا على النبي محمد. Dhâ-tandhâna manossa sè samporna, sè èsapora bân Allah, sè èberri' kennengngan sè saè sareng Allah, sè nomer tello' èngghi ka'dinto, kaulâ ajunan wa mujalasatul ulama. Orèng sè pernah ghi-lèngghiyân bân para alim, bân para, pasèra ulama nèka, Bu' Nyi? Terro onènga? Ongghuwân. Allah adhâbu è dhâlem Al-Qur'an, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Orèng sè pernah ghi-lèngghiyân bân ulama, orèng sè palèng molja. Pasèra ulama? Dhâbuèpon Allah è dhâlem Al-Qur'an, orèng sè tako' dâ' ka Allah, ghânèka nyamana ulama nèka bânnè polana sè songodhâ bân jhânggu'na lèt-ngalèlèt, bhunten. Tekka orèng ngala' lorju', mon tako' ka Allah, bilâ jhâm panggilan dhâri Allah dhuli èlaksana'aghi, ghânèka orèng sè bânnè orèng sè lèt-ngalèlèt kodhungnga malolo, bhunten. Orèng sè sabiyasa, sè ta' olok nyaè, èngghi, kèng tako' ongghu ka Allah. Bâgiyân bâbinè' karna tako' ka Allah, ka sè lakè' ta' pernah lanya. Ka Rasulullah ta' pernah cangko. Kadhi ponapa nè, Nyi, cangkolang ka Rasulullah bânnya'. Ajunan bâdâ dâlem kamar abhângkang, cangkolang ka Allah. Cangkolang ka Rasulul. Budhu remma, Nyi, jhâ' sowap. Kaangghuy bâbinè' diusahakan sosonna totop. Mènangka ma' polè ghun karo kadhibi', abhâreng sè lakè', niyadhâ aghâbây abângon sowarghâ, mon rèng binè' ongghâ kaadâ' 40 derajat, napa polè sè binè' sè nganu kaadâ' 100. Èngghi. Anèka pas abhângkang, nèka hokomma makruh. Sampèyan polana bân sè lakè' la halalanna, halal ca'èpon hokom, ca'èpon syarè'at halal, tapè abhângkang sampèyan kaduwâ, cangkolang ka Allah. Kodhu ka Allah, tekka'a karo ngangghuy kaos ka attassa, ka bâbâna cangkolang ka Allah. Sampèyan mon mandiya parmisi napa bhunten ka Allah? Moro ojhung kalèro, èdhi ghâllu ka Allah, èdhi ka bhumè sè ètèdhâ. Ya Allah, abdhina mandiya è attassa bhumèna ajunan, dhâddhiyaghi pandiyan nèka lakona mon orèng tandhung sè pentèng kopo, sè pentèng mandi, sè pentèng ngèbâ sabun, ca'an orèng dhâri lagghu' sampèyan aobâ. Ghi. Jhâ' cangkolang ka Allah. Sampèyan mangkadhâ ka sabâ, ma'lè dhâddhi nilai ibadah. Èngghi. Mator ka Allah, "Ya Allah, abdhina mangkadhâ ka sabâ, ya Allah. Nyo'ona ridhona ajunan, ya Allah. Abdhina niyat ibadah, ya Allah." Orèng mon niyat ibadah, adâ' rogina. Èngghi. Mangkat ibadah sampèyan ècoco' dhuri matè, maka matèna matè karna ampon bâdâ niyat, tapè mon niyaddhâ sampèyan ghun karo namen padi, ghun karo nyellettaghi panjhâ', adâ' niyaddhâ sama sakalè, matè è tengnga sabâ, maka matèna sampèyan matè dhusa ka Allah. Dhâddhi orèng matè sahid nèka bânnè polana nyarè èlmo malolo, bânnè polana sè matè polana abâ' sè angandung pas matè bân bhâji'na. Enten. Tekka'a mangkat ka sabâ mon niyaddhâ teppa', nyellettaghi panjhâ' ongghu, niyaddhâ teppa', matèna matè karo lantaran bu' nyi, ètèmbhâk ta' meddhus. Èpeddhong ta' meddhus, ghun karo capo' èsengnga' olar, ma. Tapè mangkadhâ dhâri bengko nawaituna maka è dhâlem matèna panèka matè bâgiyân kè'-lakè' niyat alandhu', niyat ngèngona sabi, niyat tetep teppa'. Ya Allah, nyo'on ridhona ajunan, ya Allah. Abdhina niyat nafaqatuh fi iyalihi. Niyat ngèngona na' poto abdhina, ya Allah. Alandhu'a ka sabâ sopajâ èridho ajunan. Dâpa' tengnga jhâlân ètabrak sepeda matè. Maka matèna matè sabâb niyat nyarè èngona mangkèn bânnya' orèng nyarè èngona sabinè niyaddhâ kalè terro soghi. Ta' ollè. Sabâb sè andi' soghi nèka Allah. Dhunnya nèka bân Allah ta' èpako, dhunnya nèka bân Allah èpaghilirân. Mon ta' amanat negghu' dhunnya, negghu' dhunnya abâ'na cerrè'. Èngghi, èpinda bân Allah. Yâ, ghân satèya bâ'na èallèya ka ma' tèmor. Sè lambâ' soghi mangkèn sè lambâ' bangkrut mangkèn congo'. Soghina ghâbây napa? Bangkrut èghâbây napa? Mon èghâbây, paèmo' ka Allah. Amarghâ ta' andi' polana amolot, barokah odi'. Odi' ènte sè nomer tello', ghi-lèngghiyân bân ulama nèka barokah Qamarun. Qamarun, qamarun sidana Nabi, qamarun. Wa jamil, wa jamil, wa jamil, wa jamil sidana Nabi. Wa jamil. Qamarun, qamarun, qamarun sidana Nabi, qamarun. Wa jamil, wa jamil, wa jamil sidana Nabi, wa jamil. Asareng. Wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Allah, Allah. Wa itruha yabqa idza massat ayadi. Allah, Allah. Wa kafful Rasulullah. Ghân tengnga bâdâna ajunan, parèngaghi sabâgiyân dâ' ommaddhâ ajunan sè sa'at samangkèn asalawat dâ' ajunan, ya Rasulullah. Ngèrèng adu'a ajunan sè ajâwâb, no. Du'a dhimèn. Alhamdulillahirabbil alamin, ya Allah. Hamdasy syakirin. Hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala habibika wa rasulika Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, hambana ajunan ommaddhâ Nabi Muhammad sa'at samangkèn, ya Allah, amunajah melalui Maulidur Rasul sè èonjhâng sareng tarètan abdhina Hajah Taufik, ya Allah. Nyo'ona sadhâjâ keluarga besar na' poto dhâri Hajah Taufik, pamaso'aghi dâlem ridhoèpon ajunan, ya Allah. Sellemmaghi dâ' seghârâ katauhidanna ajunan, ya Allah. Sè hadir sa'at samangkèn, walaupun abâ' sadhâjâna penno kalabân dhusa, ya Allah, nyo'ona sareng ajunan rahmatta ajunan sè 99 paghi' bâdâ Yaumul Mahsyar ajunan, padâpa'aghi dâ' sadhâjâ sè hadir, jamaah sè hadir, jamaah sè amonajat sa'at samangkèn secara bersama-sama. Abdhina selaku sesepo sè terakhir, ya Allah, ngemmès dâ' ajunan parèngè omor sè barokah, ya Allah. Buwângaghi sadhâjâ kasossa'an, ya Allah. Bala' musibah sè bhâkal dâpa'a nyo'on ètolakaghi sareng ajunan, ya Allah. Nyo'ona sadhâjâ hajat-hajat para tarètan, utamana hajat tuan rumah, kabhullaghi kalabân ridhoèpon ajunan, ya Allah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya alimal hali, ilaika wajjahatul amali. Ya Rabbi ya alimal hal, ilaika wajjahatul amali. Famnun alaina bil iqbal. Famnun alaina bil iqbal. Wa kun lana wa suluhil bal. Wa kun lana wa suluhil bal. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, husnul khatimah, ya Allah. Aras dhâddhi saksè, langngè' dhâddhi saksè, bhumè dhâddhi saksè, makhluk ajunan sè sa'at samangkèn amonajat ngangka' tanang, parèngè kamoljâ'ân, ya Allah. Ya Rabbi husnil khatimah. Ya Rabbi, ya Rabbil arbab. Abdun faqirun alal bab. Ya Rabbi, ya Rabbil arbab. Abdun faqirun alal bab. Ata wa qad batal asbab. Ata wa qad batal asbab. Mustadrikan ba'da ma mal. Mustadrikan ba'da ma mal. Ya Allah biha, ya Allah biha. Poto sadhâjâna sè èdina bâdâ è compo', ya Allah. Kaluwarga sadhâjâna, rèng seppo sadhâjâna, apolongaghi paghi' bâdâ è rombonganna ajunan. Ya Rasulullah, ya Habiballah, kaluwarga. keluarga Abu Taufik, nyo'ona èpamolja kaodi'na dhunnya akhèrat, ya Allah. Ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Rabbi, ya Rabbi, inni as'alukal afwa anni. Ya Rabbi, ya Rabbi, inni as'alukal afwa anni. Wa lam yakhib fika dhanni. Wa lam yakhib fika dhanni. Ya Malikal Mulki, ya Ya Malikal Mulki, ya Wal, ya Allah, biha, ya Allah, biha. Ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, ya Mujibas Sa'ilin, ya man bi satwatihil jabarut, ya man biyadihil malakut, innaka ala kulli syai'in qadir. Sadhâjâ pangabhâktè abdhi dhâlem sè ta' parjhughâ dâ' ajunan, ya Rasulullah. Pangabdi abdhi dhâlem sè ta' parjhughâ dâ' ajunan, ya Allah. Nyo'ona èsapora sareng ajunan, ya Allah. Allahumma inna nas'aluka an taftaha lana bi kulli khair, wa an tafaddala lana bi kulli khair, wa an tu'amilana mu'amalataka li ahlil khair, wa an tahfazana fi adyanina wa anfusina wa auladina min kulli mihnatin wa bu'sin wa fitnatin wa dhairin, innaka waliyyu kulli khairin wa mutafaddilin wa mu'ti kulli khairin ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Pabisa'aghi molod taon dâteng, ya Allah, kalabân kapangghi polè bân para jemaah neng è kennengngan ka'dinto maupun è tempat sè laèn, ya Allah. Nyo'ona parèngè omor sè samporna, sè barokah, ya Allah. Dhâddhiyâghi manossa sè amanah, ya Allah. Dhâddhiyâghi manossa sè penno kalabân tanggung jawab atas amanat-amanat sè ètètèppaghi ajunan, ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Samoga sadhâjâna almarhum, almarhumah khusus sè ghi' uru tadâ' omor, sèra? Sèttongna? Seniman. Diman. Ghafarallahu dzunubahuma wa qaddasallahu ruhahuma wa nawwarallahu kuburahuma. Sèra? Èngghi, sadhâjâna ampon, sè sa'at samangkèn keluarga besar bâdhi ka'dinto nyo'ona èjhâuwaghi dâri adzabul qabrin ajunan, ya Allah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Korang lebbina nyo'ona sapora. Akhirul kalam. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.